Ibá RNC News, aijja 22 tarík Jun 2014 roibarór hóbor. Añí Nur Muhámmad Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surki. Doktor Taher Suizalenor mazé Rohingya ókkolór hamolla bóli foóñiccé. Arkanor mazé borsátor zoriya becá-becí manúic ókkol duk far. Mongdur uttoror ekkán Rohingyar report. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Goto hailla añárar lidar Doktor Taher hoddé híba Jinibar mazé foóñiccé goi. Uggúa Rohingya ókkolór mitingor mouzu loiyóre. Ei miting ibá 27 tarík foijjonto solibóu. Íbaye tamam duniyar Rohingya báiyain ókkolóre apil gorédde, tuáñra Allar waste dua goró, Allataala añárar mouzugánor mazé kamiyab goré fán. Rohingyar zetodin niki ei dukkóttu uddár noó, etodin foijjonto íbaye hoódde añár zan zetodin asé, etodin foijjonto Rohingya ókkolla bóli añár zanoré añí kurbani goillám. Arekkán Rohingya ókkolor uore íbaye acá gorédde, tuáñra beggún ekkán hotár uore kaiyem tákiba, yían óilde añára beggún Rohingya Arkanor bacinda de é hotánor uore. Arkanor bútore zedún Rohingya niki asé, e manúiccún becá-becí dukkór mazé zindigi gorér. Kiyólla aijja hailla hoyeddinot zebábe tará zór der, zóror zoriya becá-becí manúic ókkol duk far. Gorib miskin ókkole zará gór sai nofaré, é manúic ín háite loiteyó duk far, górot táiteyó duk far. Hás gorí rifuzir kemor bútore ze manúiccún niki asé, plastikor sáni ziín niki dil, híine zórore kabar nogorér, ziín zoriya gura-gura fuain ókkol ar bura-bura manúic ókkol e zóror mazé bicí duk far. Arekkán hotá, aijjattú hoyeddin age Aikkafor mazé Hocáfara, Moloifara, Áñddihola, e zagagánor mazé uggúa militeri bicí zulúm goijjé. Híba óilde uggúa Duta Romu, zibáre niki e musólman fara híinor hefazotolla bóliyóre thík gorí raikkíl. Híte Mog ókkolóttu fucá háiyore musólman ókkolóre becá-becí duk der. 350 lak foijjonto thiañ ricúot háiyore musólman ókkolóre toklif dedde íte. Héçe bútore 100 lak diyé de íba 969 gurúfottú diyé, baki thiañ ziín niki asé, Táinsara Ong Coting, ar uggúa Táinsara Ngomedow, hítarar afúe zibá niki asé, ítarattú diyé. Ei zibá niki Duta Romu asé, íte óilde uggúa córabi, córabor hálotor mazé zaiyóre fara bútore zai, maincór dorozar mazé fattór marer, latí marer, e dóronor uzor der. Toi farar murubbi zibá niki accíl, Nur Hóson, e Nur Hóson neiliyóre zettú niki Teromur loiyóre hotábattir, tuñí musólmanor farar mazé etó raitta aiyóre eéngalla gorór. Híyottomma Teromuye zuab dede hoó, tuáñra musólman ókkol raiti 10 baijje aijjó kiyólla batti nónifo? Tuáñra batti niyai félo, tuáñrar batti hoóde añárattú saito mon nóhor. Toi Nur Hóson hoódde íbaye hoódde, Mog ókkole edún bidhuri sar, baskubá holomá engori guzorér, íin honó kessú noó niki, añára hodún batti zalai di, yíanor uore kiyólla engori ocánti ówa forer. Ó tui añáre kanun cíkadde niki en hoiyóre, ítare guli maribálla bóliyóre bonduk loiyé. E Teromur híbar fúañti ar hodún militeri accíl, ítara toratori guli uwá hári loiyé. Íte nicár hálotor mazé. Nur Hóson hoódde híba Barmis nam óilde Cuela, tarfor din bibinno guñça Arkanot, Rengunot, foittó zagar mazé e hotánor hóbor diyé, ziyánor zoriya Duta Romu hoódde híbar ham zaibólla bóliyóre ban gorí hañsáiye goi. Mongdur uttoror ekkán report, Tombui Lawe ziyán niki asé yíanor mazé uggúa manúic Zahed Hóson, íbar góror mazé goto raitor 10 baze zobordosti goríyore hodún fulic ar hodún Mogor fuain ókkol tuáñr góror mazé mobáil asé en hoiyóre gór talaci loibálla bóli goillé. Héçe mobáil nófa, yar baade manúic zonor bicá-bicí fittí dóijje. Ar íin gorédde hás gorí añárar bútore hodún tabbí asé, e tabbí ókkolor zoriya. Tabbí Mongdur uttoradda dóinor hoeggúa tabbír nombor luwa giyé. Ziín niki nombor iína, 881756633752. Ar uggúa óilde 9593198417. Ar uggúa óilde 881784294063. Ar uggúa óilde 9598520080. Ar uggúa óilde 881741247712. Iín óilde héçe tabbí gorédde kessú ógotha asé, ar uggúa baila hoóde uggúa asé tabbí, ítarar nombor. Arekkán hotá eénde Arkanor bútore ze Mog ókkol néki asé, íine goto raitor tokoriban 9:30 baze dé hétonor mazé Musolman ókkolor farar mazé 10-15 zon Mog ókkol lamba lamba dol ói ar laci cúra loiyóre tará fara bútore góille goi. Musolmanor farat. Híyottor mazé Musolman ókkole zettó néki deikké tamam Musolman ókkol beggún joma óiyore awaz diyé. Diyére ar ei Mogor fuain ókkol ar tíai giyé goi, tíaiyére baade tará luntingor sekkáne ikká giyé goi. Zaigói ba luntingor sekkáne ikká zaiyére hoóde añára hodún beng tuáite aiccí dé, añáráre hoóde Musolmane maitto sar. Eén hoiyére ar énte abar lunting ókkol aiyére farar manúic ókkolóre uldhal dómki der. Ar itará Musolmanor ziín goru fa, sóol fa, iín loizargói. Eéngorí gorí din bodin Musolman ókkolóre komzur gorér.